Изыцҵо аԥкрақәа инарықәыршәаны аџьармыкьақәа аус руеит араион ахадарақәеи асанитартә-епидемиологиатә станциақәеи иаларгалаз аграфик инақәыршәаны. Убас Аҟәа ақалақь ахада ишьақәиргылаз аграфик ала аџьармыкьа хада аус ауеит мчыбжьык ахь ҩынтә аԥшьашеи асабшеи. Ахә ҳахәҭратә ҩны Сухумприбор аҩашеи амҽышеи. Ахә ҳахәҭратә ҩны анапхгаҩцәа ражәақәа рыла мчыбжьык ахь ҩынтә асанитартә-епидемиологиатә станциа аусзуҩцәа адезинфекциа мҩаԥыргоит. Уи инаҷыдангьы егьырҭ амшқәа рзы анапхгара рхалагьы ахыбра аҩныҵҟа адезинфекциа ҟарҵоит. Аҩналарҭаҿы аҷаԥшьаҩцәа гылоуп, аԥҟара еилагара ҟамларц азы. Аԥҟарақәа иҟарҵаз иахьа иахьоума иҟарҵеижьҭеи есышьыжьымҭан ҳаауеит. Охрана ашәаҿ игылоуп, асабраҭақәа зхам иҩнаҳҵаӡом, измам ираҳҭоит, нас урҭ имаҷуп измам, аха, ну, изҭахымгьы ыҟоуп, мчыла изҭахым аӡәы иҟаҵаӡом. Антисептикқәа ықәгылоуп зехьынџьара, иҩнала ираҳҳәоит, шәнапқәа шәрыцқьа, седру ишәхашҭра, асабрадақәа, седру абриоуп ижәдыруа зегьы. Асабрада змам дыҩнашәҵома? Асабрада дыҩнаҳҵаӡом. Иҳамазар ираҳҭоит, иҳамамзар ана аптека ыҟоуп, иаархәоит, нас дара. Аҭыҩцәа рхаҭа асанитартә нормақәа ирықәныҟәо, ирықәымныҟәо гәашәҭома? Рхаҭа, нас, уажәы аҭыхрақәа имаԥсызгьы ишәнарбоит, седру ижәбап, иқәныҟәоит. Шәара агәаҭарақәа мҩаԥыжәгома? Агәаҭарақәа мҩаԥаҳгоит, мышкы ҩынтә-хынтә ҳаҩналаны, нас, ҳакәшоит, нас, азалқәа ираҳҳәоит, изхам ишәхашҭра, изхам, ну, нас, уажә сара наказать ҳәа сзыҟаҵаӡом уи сара, аха, нас, ара администратор доуп, егьуп, седру ҳаицхыраан зегьы ҳамчқәа еилаҵаны иҳалшо ала ҳаҿуп, ҳақәныҟәоит аиҳабацәа иҟарҵаз анормақәа. Аҭыҩцәа зегьы шамахамзар асабрадақәа рҿоуп, еилкаарыла иазнеиуеит иалагало аԥкрақәа. Убри аангьы ирҳәоит, есҽнеиԥш аус ахьырымуа рыԥсҭазаара акырӡа ишаныԥшуа. Аха иагьа ус акәзаргьы, ҳгәабзиара еиӷьу егьыҟам, асабрадақәа рныҟәгара хымԥадатәиуп ҳәа азгәарҭоит. Ҳацәшәоит ачымазара, иаҳхоуп асабрадақәа, ишахәҭоу ҳақәныҟәоит, седрума. Аха Сухумприбор зынӡа аркра сақәшаҳаҭым. Избанзар, ари маҷны иааиуеит ажәлар, уамак ираҭәаршьом атовар. Ицоит ақалақь ахь. Ара просто ҳа ҳашәыркит, аха 10-ҩык роуп мышкы иҩнало. Избанзар, ҳаргьы ҳхәыҷқәа ныҟәаҳгароуп, зегьы аҭаацәа ныҟәаҳгароуп, мышкала иҩны иааны ауаа ирзахәаӡом иаҭаху, ишаҭаху. Иҟоу зегьы усгьы иауп, ижәдыруеит. Аахәаҩцәа асабрадақәа ныҟәыргома? Ныҟәыргоит, зхы зыхьчарц зҭаху иныҟәыргоит. Ухы уахәаԥшыроуп уажәтәи аамҭа. Ухы умыхьчар узыхьчода? Иныҟәыргароуп зегьы. Авакцинақәагьы аларгалар, убригьы ҟаҳҵароуп, сара сақәшаҳаҭуп. Ҳара ара аус зуа ахԥатәи етаж аҩбатәи аҟны иақәшаҳаҭны иҟоуп. Шәусура ианыԥшма? Ҳусура нас ианыԥшит, уажәы ижәбоит, убри абрагь атолпа уаԥхьоит, шәахәаԥш, ҳареи, аха иахьа мааҭк ахә ҳҭиуеит, нас ҳхәыҷқәа рзыҳәаны. Ахә ҳахәҭратә ҩны Сухумприбор аҵакыра дгьылаҿ иҟоу амаҭәаҭирҭаҿ акәзаргьы, аҭыҩцәа зегьы еицҿакны ирҳәо акоуп: агәабзиара зегьы ирхадоуп, аха ус ҳамургьы ахныҟәгара цәгьахоит. Убри аҟнытә аҳәара ҟарҵоит, маҷк рҭагылазаашьа еилкааны аусуратә мшқәа ирыцырҵарц. Уеизгьы уажәааны ауаа рацәа ыҟаӡам рҳәоит дара. Мчыбжьык ахь ҩынтә ҳааиуеит. Седру, ҳаихоит ҳаҳҭәала. Аха ауаа маҷуп, ҳахҟын уанӡагьы маҷын, уажәыгьы зынӡа имаҷуп, шәыла иабоит. Асабрадақәа ныҟәыргома? Иныҟәыргоит, измамгьы ҳара ираҳҭоит, аиамна иаҳзықәу. Зегьы иныҟәыргоит. Иалагало аԥкрақәа шәусура ианыԥшма? Зегьы ирныԥшуеит, ҳусура мацара акәым, аус зуа зегьы рҟны ианыԥшны иҟоуп даара. Аха иҟаҳҵари, лишь бы ажәлар ргәы бзиазааит, ҳаргьы ҳхәыҷқәа, ҳҭаацәа ныҟәаҳго Анцәа иҟаиҵааит. Ҳақәшаҳаҭуп, аха шәахьа ижәбоит, ауаа ыҟаӡам. Абас ауп ҳара ҳашгылоу есымша. Абра нас зараза дук ыҟоуп ҳәа ҳара иҳазҳәаӡом. Ачымазцәа рхыԥхьаӡара есҽны иацлоит, да. Аиеи, аха убри именно абра шәарҭара дук ыҟоуп ҳәа я не согласна. Аиеи, аха аӡәы сабрада ихамкәа дааир, ачымазара Ираҳҳәоит, например, ианыҩналалак, шамахамзар зегьы ирымхуп. Аха уажәы аӡәы имхамкәа дыҩналакгьы, иаҳҳәоит, иухаҵа, пожалуйста. Аџьармыкьа хада акәзар, ишыжәдыруа еиԥш, иахьа аус ауӡом, ахәаахәҭратә ҭыԥқәа зегьы ркуп. Анаҩс ҳара ҳарҭааит аҵәахырҭатә банкқәа, атәанчахәы рыҭара иаамҭоуп, ус анакәха, ауаа рацәа еизоит, аха абраҟагьы иҳәатәуп аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз агәаранқәа шыҟамыз, ауаа аӡәаӡәала иҩнарыжьлоит, иахәҭоу аԥҟарақәа хшыҩзышьҭра рыҭаны. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.